Selamat siang saudara yang kekasih di dalam Tuhan. Goedemiddag allemaal, geliefde broeders en zusters in de Heer. Selamat siang. Goedemiddag. Shalom. Shalom. Haleluya. Ada sukacita di rumah Tuhan? Is er blijdschap in het Haleluya. huis van het Heer? Kita mau memulai ibadah kita pada siang hari ini. We willen de dienst beginnen op deze middag. Kita undang Tuhan untuk hadir di tengah-tengah kita melalui doa pembukaan. En we willen beginnen met de dienst. Mari kita satu dalam doa. Laten we ingaan in Segala gebed. puji syukur hanya bagimu Tuhan. Alle lofprijs en aanbidding is voor u. Allah yang besar, Grote God, Allah yang luar biasa, een geweldige God, Allah yang penuh kasih, een God van liefde. Allah Immanuel, Allah yang menyertai kami. God Immanuel die met ons is. Kami rindu untuk menyenangkan Engkau selalu Tuhan. Wij verlangen om u te zoeken, Heer, en u te behagen, Heer. Lebih baik satu hari berada di dalam pelataran-Mu Eén dag in uw huis daripada 1000 hari berada di tempat lain. is veel beter dan 1000 dagen ergens anders. Kami percaya Engkau bertahta di atas puji-pujian dan penyembahan kami. Wij geloven dat u op onze lofprijs en aanbidding troont, Vader. Kami mau buka hati kami Tuhan. En we willen onze harten openen, Kami mau Heer. buka pikiran kami. We willen onze gedachten Kami mau openen fokus hanya kepadamu saat ini Tuhan. en focus op u richten, Vader. Karena kami percaya Want wij geloven di dalam hadirat-Mu dat in uw ada aanwezigheid sukacita, er blijdschap is. ada kekuatan, Dat er kracht is. ada kesembuhan. Dat er genezing is. Dan kami akan merasakan hadirat-Mu di siang hari ini Tuhan. En wij ervaren uw aanwezigheid op deze middag, Vader. Di dalam nama Yesus In naam van Jezus kami buka ibadah ini willen wij de dienst openen dengan penuh ucapan syukur. met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Kami mau percaya kepadamu Tuhan. I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Sebab Allah yang kita sembah, Allah yang tidak pernah gagal. Want u bent de God die wij aanbidden. Kami percaya Engkau sedang melakukan sesuatu yang dahsyat di tempat ini Tuhan. Wij geloven dat er iets geweldigs Kami akan lihat mujizat Tuhan di tempat Wij ini. zullen een wonder op deze plek Dan kami tahu ketika kami berseru, Tuhan mendengar. Bukan hanya mendengar, Tuhan pasti menjawab. Haleluya. bent een God die hoort, maar u bent een God die zal I antwoorden. sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I sought the Lord. I sought the Lord. Ketika kita berseru, Tuhan mendengar seruan kita.
trust in God, my Savior, the one who will never fail. Kau Allah yang tidak pernah gagal, Tuhan. U bent een God die nooit faalt. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Sama-sama katakan, Laten we dit met z'n allen I zingen. trust in God. Haleluya. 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 Saudara yang kekasih di dalam Tuhan, Geliefde broeders en zusters in de Heer. kadangkala kalau kita ikut Tuhan, Soms kan het zo zijn als we de Heer volgen. tidak selalu jalannya sesuai keinginan kita. Zal het niet altijd zo lopen zoals wij het willen. Tapi satu kita percaya, Maar één ding is wat wij geloven. segala yang dari Tuhan selalu yang terbaik. Alles Amin. wat van God komt is Segala altijd yang dari goed. Tuhan selalu yang Alles terbaik. wat van God komt is altijd Apapun het beste. yang terjadi, Wat er ook mag gebeuren. kita akan lihat kemenangan. Wij zullen altijd Apapun naar yang de terjadi, Alles wat er ook kita mag akan gebeuren. melihat mujizat Tuhan. Wij zullen de wonder van God zien. Haleluya. Dan itu Halleluja. akan terjadi juga siang hari Wij ini. geloven dat die wonder ook Amen. deze middag hier zal Halleluja. plaatsvinden. Halleluja. Amen. Bukan need for niks. Het is niet voor niks Kita ikut Tuhan. dat wij de Heer volgen. Tuhan akan bawa kita De Heer zal ons brengen. berjalan dari mujizat yang satu, Hij zal ons brengen van Pada de ene mujizat yang wonder lain. naar de andere wonder. dari kemenangan yang satu Van de ene overwinning pada kemenangan yang naar de lain. andere overwinning. Haleluya. Amen. Halleluja. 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 Sebab kita adalah sahabatnya Tuhan. Want wij zijn de vrienden van Berapa God. banyak sahabat Tuhan di tempat ini, saudara? Hoeveel van u zijn hier vriend van God? Haleluya. Halleluja. Prijs de I Heer. am a friend of God. I am a friend of God. Who am I? Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? Now you hear me. It's amazing. Who am I? Katakan. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true, Lord? Is it true that you are thinking of me? How you love me. It's amazing. It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God.
kehormatan. Allereer? Of één Soort- vorm van eer. Kalau Bapa, Als de Vader, pencipta langit dan bumi, Hij die de hemel en de aarde gemaakt raja di heeft, atas segala raja, koning boven elke dokter andere di atas koning, segala dokter, dokter boven elke andere dokter, menyebut kita sahabat. u en mij Halleluja. vriend noemt, halleluja. Kalau bersahabat dengan manusia kadang-kadang mengecewakan saudara. Als u bevriend bent met een mens, kunt u heel vaak teleurgesteld raken. Sekarang sayang, besok tidak sayang. Vandaag wordt u geliefd en morgen bent u niet meer Sekarang geliefd. dekat, besok menjauh. Morgen bent u dichtbij en vandaag bent u dichtbij en morgen bent u ver van elkaar. Tapi satu pribadi ini Maar één persoon met een hoofdletter P. berkata, aku sahabat yang sejati. Hij zegt, ik ben een getrouwe vriend. Dia tidak akan pernah sekali-kali meninggalkan kita. Hij zal u nooit en te nimmer verlaten. Dalam susah maupun senang. In vreugde of in juist andersom, Dalam suka vreugde en- maupun duka. in vreugde en verdriet Sahabat yang sejati zal hij de getrouwe selalu vriend zijn. bersama-sama dengan kita. Zal hij Amin. altijd samen met u en mij zijn. Halleluja. Halleluja. Kita mau angkat penyembahan yang terbaik buat We sahabat willen kita. een geweldige aanbidding brengen naar onze Halleluja. vriend. Haleluya. Halleluja. Ku sembah kau Allahku, Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Amin. Haleluya. Haleluya. Walau lewati lembah, ini janji Tuhan, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Biar Yesus jadi kekuatan di dalam hidup kita, saudara. Katakan, hanya Engkau juru selamatku, Tuhan Kau setia padaku. Haleluya. Yang ku pegang hanya janji-Mu, janji-Mu. Ku percayakan hidupku. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Oh, haleluya. Walau lewati
Haleluya. Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan hidupku. Haleluya. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku. Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan hidupku. Yesus, Kaulah kekuatanku. Haleluya, haleluya. Kaulah kekuatan kami Tuhan. Kau tempat kami berharap Tuhan. Haleluya, haleluya. Kau sumber kekuatan kami, Kau sumber penghiburan kami, Engkau tempat perlindungan kami. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kami naikkan penyembahan kami kepadamu Tuhan. Kami mau sembah Engkau, Allah yang ajaib, sahabat yang sejati. Haleluya, haleluya, Kami mau senangkan Engkau Tuhan, sebab Engkau Allah yang ajaib, Engkau Allah yang baik. U bent een goede God. Terima Halleluja. kasih Tuhan, En wij untuk kasih danken u. setiamu Wij danken u yang voor uw tidak pernah getrouwheid berkesudahan dalam hidup kami. in het leven van een ieder van ons, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u, Jezus. Kami hanya mau menyembahmu saja. Wij willen u alleen maar aanbidden, Heer. Kami hanya mau dekat denganmu Tuhan. Wij willen alleen maar dicht bij u zijn, Heer. Kami hanya mau menyenangkan hatimu. We willen alleen maar uw hart behagen, Heer. Sebab itulah tujuan hidup En dat is kami. het doel van ons leven, Heer. Menyenangkanmu Bapa. Uw hart behagen, Heer. Alleen maar uw hart, Heer. Wij danken Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Amin, amin. Senangkan hati, hanya itu Tuhan. Hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan, hanya itu Tuhan. Hanya
itu kerinduan kami Tuhan. Alleen dat is onze hartsverlangen, Heer. Menyenangkanmu. Senangkan hatimu, Hanya itu hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu. Senangkan hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu. Senangkan hatimu. Hanya itu kerinduan. Menyenangkanmu. Menyenangkanmu. Senangkan hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu. Senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Angkat suaramu katakan menyenangkanmu. Senangkan hanya itu kerinduanku. Senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu Tuhan. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu Tuhan. Hanya itu Inilah yang menjadi komitmen kami kepada Tuhan. Dit is onze commitment tegenover Biarlah de hidup Heer. ini selalu menyenangkan hati En dat Tuhan. ons leven steeds en altijd uw hart behaagt. Di dalam segala keadaan, In alle omstandigheden. kami selalu mau menyenangkan Wij willen hati-Mu Tuhan. steeds uw hart behagen, Heer. Karena kami menyadari Want wij beseffen hidup ini datang dari dat Tuhan. het leven van u komt. Dan dipakai untuk kemuliaan nama En dat Tuhan. gebruikt mag worden voor uw naam en Bapa, heerlijkheid. terima kasih. Wij danken u, Vader. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Jezus. Memberkati anak-anak sekolah Zegen minggu. ook de Pakai zondagschoolkinderen. guru sekolah minggu. Gebruik de Untuk menjadi zondagschoolleiders saluran berkat. als kanaal van zegen. Tuhan, kami percaya Engkau ada di Heer, tengah-tengah we kami. geloven dat u hier in onze midden Engkau bent. tidak tinggalkan kami En Tuhan. dat u nooit ons alleen zal Manusia laten. boleh tinggalkan kami. Mensen zullen ons ook Manusia verlaten. boleh melupakan kami. Mensen zullen ons ook vergeten. Tetapi Tuhan sekali-kali tidak Maar u, pernah. Heer, zal ons nooit en te nimmer vergeten. Engkau selalu berjanji. U hebt beloofd Aku akan menyertai dat u met Engkau. ons allen zal Sampai zijn. akhir zaman. Tot aan het einde van deze wereld. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze Heer kami mau Jezus mendengarkan Christus pesan firman. willen wij horen naar de boodschap van uw woord. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 amin. Puji amin. Tuhan. Silakan duduk, Prijs saudaraku de Heer. sekalian. Gaat u zitten, broeders en zusters. Haleluya. Terima kasih buat pelayanan praise and Dank worship u wel voor het praise and worship team. yang sudah melayani Dat zij ons hebben puji-pujian pada begeleid siang hari ini. in de lofprijs deze dag. Saudaraku, jujur, Broeders en zusters, bagi saya bukan satu hal yang mudah, voor mij nu is het niet makkelijk. ya. Tapi karena saya hamba Tuhan, Maar omdat ik een dienaar van de Heer ben, saya harus melakukan yang terbaik untuk Tuhan. van mij wordt verwacht dat ik het beste voor de Heer moet blijven geven. Hanya Tuhan yang tahu hati saya. Alleen de Heer weet Hanya mijn Tuhan hart. yang tahu.
Alleen de Heer weet alle dingen. Memang susah sebagai manusia, saudaraku. En zo is het. Als mens zijnde, Saya mencoba untuk tetap fokus apa yang Tuhan taruh di hati saya untuk saya bagikan. moet ik kepada ook jemaat. blijven focussen op wat de Heer in mijn hart heeft gegeven. Apapun yang terjadi, Wat er ook gebeurt. saya menyadari bahwa iblis memang tidak senang. En ik besef dat de Satan niet blij is. Iblis tidak senang. Dat de Satan niet blij is. Dia selalu mau mencoba supaya perhatian kita Hij tidak zal tertuju altijd kepada proberen Tuhan. dat onze aandacht niet meer op de Heer zal blijven. Dan yang diserang pertama kali adalah keluarga hamba Tuhan. En wat de eerste die worden aangevallen is gezin van een dienaar van de Heer. Keluarga hamba Tuhan. Het gezin van een dienaar van de Sebab Heer. kalau kepalanya hancur, badannya berarti hancur Want juga, als het saudara. hoofd niet goed gaat, zo zal het ook met het lichaam zijn. Makanya saudaraku, Daarom, berdoalah broers en untuk zusters, kami. Bid voor ons. Berdoalah untuk saya sebagai hamba Bid voor Tuhan. mij als dienaar van de Heer. Supaya setiap perkataan yang keluar dari mulut saya, Zodat elk woord dat uit mijn mond gaat, itu bukan berasal dari pikiran atau dari hati saya. dat het niet van mijn eigen gedachten, maar ook niet van mijn eigen hart afkomstig Tetapi is. murni dari Roh Kudus. Maar dat het zuiver mag zijn van de Heilige Di Geest. dalam segala keadaan, dalam segala situasi, In alle situaties en baik omstandigheden. atau tidak baik waktunya, Of de tijd goed is of niet goed is. sebagai seorang hamba Tuhan, Als dienaar van de Heer. harus tetap memberikan yang terbaik untuk domba-domba. Moet ik ook de beste geven aan de schapen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Siang hari ini kita mau berbicara Op deze mengenai middag willen wij spreken. bertumbuh dalam pengenalan kepada Kristus. En dat wij moeten groeien of ontwikkelen in de kennis naar Christus. Kita tidak bisa begini-begini saja, saudara. En we kunnen niet steeds hetzelfde blijven, broeders en Sudah zusters. berapa tahun kita ikut Tuhan? Hoe lang hebben wij allen al de Heer gevolgd? Sudah berapa tahun kita percaya Tuhan? En hoe lang geloven wij in de Heer? Tapi sampai di mana kita mengenal Kristus? Maar tot hoe ver kennen wij Christus? Itulah sebabnya pesan ini sangatlah penting untuk saya dapat bagikan kepada saudara En deze semua. boodschap is belangrijk voor ons allen dat ik moet doorgeven. Tidak ada aan u. pilihan lain di dalam hidup ini, Voor saudara. ons is er geen andere keuze meer over. Bertumbuh di dalam pengenalan kepada Kristus Is dat wij allen willen groeien in de kennis naar Christus. adalah hal yang paling penting di dalam hidup Dat ini. is wat het belangrijkste is voor ons leven gelden. Nah, di dalam 2 Petrus 3 ayat 18. We willen samen lezen in 2 Petrus 3. 2 Petrus 3 ayat 18 di sana 2 dikatakan. Petrus 3 vers 18. Di sana Zegt dikatakan. ons iets. Tetapi bertumbuhlah dalam kasih karunia Maar groeit op, wast op in de genade. dan dalam pengenalan akan Tuhan En in de kennis van onze Heer. dan juru selamat kita Yesus En Kristus. heiland Jezus Christus. Baginya lah kemuliaan sekarang dan sampai selama-lamanya. Hem zij de heerlijkheid, zowel nu als tot de dag van de eeuwigheid. Saudaraku, mengapa kita harus bertumbuh di dalam pengenalan kepada Broeders en Kristus? zusters, de vraag is, waarom moeten wij opwassen of groeien in de kennis naar Christus? Karena itu adalah pusat dari keselamatan kita Want dat is het centrum van onze redding. dan menjadi pengalaman rohani hidup yang benar bersama dengan En Tuhan. dat wij meer geestelijke ervaringen zullen hebben in een leven wat waarachtig is of in de waarheid moet zijn. Nah, apa tujuan Tuhan menciptakan saudara dan saya di dunia ini? En de vraag natuurlijk is, waarom en waarvoor heeft God ons allen gemaakt, geschapen in deze wereld? Tujuannya adalah supaya saudara dan saya mengenal Dia dengan benar. En doel is opdat wij hem waarachtig zullen kennen. Tidak mungkin saudara bisa mengikuti Dia sampai akhir Onmogelijk zullen wij allen in staat zijn
hem tot onze einde te volgen. Kalau kita tidak mengenal dia dengan benar. Wanneer wij hem helemaal niet kennen of waarachtig kennen. Tidaklah mungkin saudara akan menikah dengan istri saudara sekarang. Onmogelijk zult u trouwen met iemand, met uw partner, man of vrouw. Kalau saudara tidak mengenal dia. Als u hem of haar helemaal niet kent. Dat Saudara zal niet berani gebeuren. pastikan saya akan menikahi Want wij weten istri dus, saya sampai akhir hidup saya. wanneer wij trouwen, dan is dat tot het einde van ons leven. Karena apa? Karena Waarom? saya mengenal dia. Omdat ik hem of haar van tevoren heb gekend. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Demikian juga antara saudara dengan Tuhan, antara saya dengan Maar Tuhan. zo is ook de relatie, de verhouding tussen ons als mens met God. Tidaklah mungkin kita dapat Onmogelijk. mengikuti Tuhan sampai akhir hidup kita. Onmogelijk zullen wij en kunnen wij de Here volgen tot het einde van ons leven. Kalau kita tidak mengenal Tuhan dengan benar. Als wij God niet eens kennen of waarachtig hebben gekend. Jujur saudaraku, Laten we maar eerlijk zijn, broeders en zusters. seringkali konsep pemahaman kita tentang Vaak- mengenal Kristus Vaak is het concept dat wij hebben over het kennen van Christus. sudah terbentuk waktu kita masih kecil. En dat is al gevormd van toen wij nog klein waren. Van jongs af Saya tidak aan. tahu saudara pernah mengalami atau tidak, tapi kebanyakan kita pasti mengalami. Ik weet niet of dat u hebt ervaren, maar velen van ons hebben op die manier ook ooit gedacht. Papa mama kita sering berkata begini kepada kita. En onze vader of moeder, vaak zeiden zij dan tot ons. Jangan nakal ya, waktu Wees kita masih niet kecil. stout. Wees niet Toen wij stout. nog klein was. Toen wij nog klein waren. Jangan nakal ya. Wees niet stout. Kalau kamu nakal nanti Tuhan marah. Want als je stout bent, dan zal God kwaad. Boos. Dan itu seringkali zijn. kita dengar. En dat is misschien die woorden dat wij blijft hangen bij ons. Maksudnya sih baik buat papa mama kita supaya kita nggak boleh nakal. Ja, gitu. natuurlijk, de bedoeling van onze ouders kan zo zijn dat zij goede bedoeling hebben en dat wij niet stout blijven. Tetapi konsep yang diberitahukan kepada kita tentang Tuhan itu salah, saudara. Maar vaak zijn dat soort dingen, het concept dat wij over God hebben of over God denken, helemaal verkeerd zijn of is. Tuhan marah. God is boos op Tuhan jou. marah. God is kwaad op Tuhan jou. marah. God is boos op jou. Sampai kita besar begini, kita berpikir Tuhan itu suka marah. En wanneer wij volwassen worden of groeien, Ja, Pak, ja. dan hebben we nog steeds die gedachte dat God altijd of vaak boos op ons is of kwaad. Jadi dalam pikiran kita, saudaraku, Dus wij vormen onze eigen gedachten over hem. ingatan kita kepada Tuhan itu adalah Tuhan suka marah. Onze enige gedachte kan zo zijn dat wij denken, God is altijd boos op mij, God is altijd kwaad op mij. Nah, berapa banyak anak-anak yang dulunya, saudaraku, rajin ke sekolah minggu. Hoe vaak kan het ook zijn, de kinderen die vroeger Pergi ke naar de gereja. zonneschool gingen en die ook naar de kerk Tetapi meegaan. setelah dia besar, Maar dat zij volwassen zijn geworden. karena dia sudah di brainwash En dat sama zij orang tuanya. Tuhan gebrainwashed marah, zijn. Tuhan marah, Tuhan God is marah. boos op jou, God is kwaad op jou, God is boos. Akhirnya dia bilang, Tuhan tuh pemarah, buat apa saya datang ke gereja? En dan hebben zij de gedachte van, God is altijd boos op mij, God is altijd kwaad op mij. Waarvoor zal ik dan nog naar de kerk moeten gaan? Ini adalah pengenalan akan Tuhan yang salah. Dit is een verkeerde gedachte wat wij over God hebben. Ada satu kali orang datang kepada saya. En er was iemand die zei tegen mij, Broer Chris, broeder Chris, kenapa waktu saya percaya Tuhan, waarom dan toen ik geloof in de Heer had gekregen? saya mengalami persoalan yang besar. En dat ik met in een groot probleem terecht kwam. Waktu dulu, waktu Vroeger, tidak percaya Toen Tuhan, ik nog geen geloof had in God, kayaknya hidup fine-fine saja. dan lijkt het of mijn eigen leven zo fijn was. Zo Tetapi
makkelijk was. Kenapa waktu saya percaya Tuhan? Maar nu, sinds ik geloof in de Heer heb gekregen, is alles Kenapa veranderd. saya menghadapi masalah? En maak ik zoveel problemen mee. Langsung saya dapat tangkap. En meteen had ik die gedachte erover. Oh, konsep orang ini tentang Oh, Tuhan. het concept van die persoon over God Tuhan pemberi masalah. is dat God degene is die ons problemen of moeilijkheden geeft. Saya percaya Ik geloof, kalau kita ikut Tuhan, ja, als wij werkelijk de Heer willen volgen. Tuhan izinkan. Dengar baik-baik di sini saudara. Luister goed, broeders en zusters, er is iets. Supaya saudara dapat God mengerti. laat dingen toe, zodat wij zullen Tuhan begrijpen. izinkan God laat alle dingen toe. saudara melewati masalah. En dat Tuhan u izinkan. door iets doorheen moet gaan. God laat toe. Tetapi Tuhan tidak membiarkan kamu sendiri. Maar hij zal u nooit te nimmer alleen laten. Bersama dengan Tuhan, Alles is samen met de kamu Heer. akan melewati masalah itu. Dan zullen wij over al die dingen overheen moeten gaan. Supaya kamu mengerti Zodat wij zelf later ook zullen begrijpen. maksud Tuhan di dalam hidupmu. Gods doel of bedoelingen voor uw eigen leven. Amin saudara. Amen, broeders en Tuhan zusters. buat kita melewati masalah sakit penyakit. Soms laat God ook toe ziekte. Tapi Tuhan tidak tinggalkan kamu. Maar dat wil nog niet zeggen dat God u ooit zal willen verlaten. Tuhan akan menyertai Nooit. kamu. Het is nog steeds God is met u. Tuhan akan mampukan kamu. En God is degene die u ook de kracht geeft. Kamu pasti lewati masalah itu bersama dengan Tuhan. Je zult over alles heen gaan in dit leven. Amen. Maar samen met de Heer. Amen. Supaya kamu melihat mujizat Tuhan berlaku buat hidupmu. Zodat wij allemaal zullen meemaken wat heet wonderen van God ook geldig voor uw eigen leven. Amin. Amen. Saya tidak kebal masalah. En ik ben degene die niet, Apa tuh kebal? dat ik bestand ben Oh. tegen problemen of moeilijkheden. Ja, saudara. Als mens, dat zijn wij dat niet. Broeders en zusters. Saudara tidak kebal masalah. En wij zijn ook niet vrij van problemen Tapi of Tuhan moeilijkheden. janji. Maar God heeft iets beloofd voor u. Allah turut bekerja Dat God zal meewerken. dalam segala perkara. Meewerken in alle dingen. Supaya kamu keluar sebagai pemenang. Zodat u zelf eruit komt in overwinning. Jadi Tuhan bukan pemarah saudara. Dus vergeet dit niet, broeders en zusters. God is niet een boosaardige God. Of een Tuhan kwade God. bukan pemberi masalah. Maar God is ook niet de persoon die ons altijd maar problemen of moeilijkheden geeft. Helemaal niet. Itulah sebabnya Tuhan Yesus En berkata daarom de Heer Jezus heeft gezegd di dalam Yohanes 17 ayat 3. in Johannes 17 vers 3. Di sana dikatakan oleh Tuhan Yesus sendiri. Dat zijn de woorden uitspraak van onze Heer Jezus. Inilah hidup yang kekal itu. Dit is het eeuwige leven. Ya, inilah hidup yang kekal itu. Dit nu is het eeuwige leven. Bahwa mereka mengenal Engkau. Dat zij u kennen. Bahwa kamu mengenal Dia satu-satunya Allah yang benar. En dat wij allen hem mogen kennen. De enige waarachtige God. Dan mengenali Yesus Kristus yang telah Engkau utus. En Jezus Christus die gij gezonden Ini hebt. masalah hidup kekal, saudaraku. En als wij dit hebben gelezen, we lezen iets over een eeuwig Eeuwig leven leven. dat bestaat. Karena kita percaya Want wij hebben geloof. dunia ini bukan segala-galanya. Deze wereld om ons heen is niet alles en betekent ook niet alles voor ons. Berapa lama kita hidup di dunia De ini? vraag voor ons allen is, hoe lang hebben we hier op aarde nog te leven? Alleen eventjes. Alleen voor even. Tetapi Tuhan janji,
Maar de Heer heeft di beloofd balik kematian dat zelfs ook achter onze dood, ada hidup kekal. dat er een eeuwig Amen. leven op ons Ada wacht. hidup Amen. kekal. Daar is een eeuwig leven voor Dan ons allen. untuk mendapatkan kehidupan yang kekal bersama dengan En Tuhan, om dat eeuwig leven te bereiken, te ontvangen samen met de Heer. firman berkata kepada kita, Het woord zegt het al tot ons. kenalilah dia. Ken hem. Kenalilah dia dengan benar. Kent hem. Uw God op de waarachtige Bahwa manier. dia adalah satu-satunya Allah yang benar. Dat hij waarachtig de enige is. Dan Yesus Kristus Alleen Jezus Christus adalah Tuhan dan Juru Selamat hidup saudara dan hidup saya. is onze Heer en Verlosser voor ons leven. Nah saudaraku, Broers saya en zusters. tidak akan lama berbicara tentang bagaimana kita dapat bertumbuh di dalam pengenalan akan Ik Kristus. zal niet langer hebben over wanneer wij moeten groeien of opwassen in Christus. Saya hanya membagikan dua hal saja. Ik zal alleen maar 2 dingen met u over hebben. Karena memang kita tidak punya waktu untuk hal itu. Ja, want we zitten met een beperkte tijd. Bagaimana supaya saudara dan saya bertumbuh mengenal Kristus. Hoe, welke manier, op welke wijze zullen we allen groeien, opwassen, kennen Christus. Karena ini adalah hal yang sangat penting di dalam hidup ini. Dit is wat belangrijk, nog meer belangrijk is in ons leven. Ini menyangkut kehidupan yang kekal, Want saudaraku. we hebben het al gelezen. Ons leven nu heeft te maken met het eeuwige leven hierna. Yang pertama adalah Al eerste punt walking with integrity. is dat wij willen lopen, ja, wandelen, ja, maar dan in integriteit. Yeremia 24 ayat 7 berkata. Kom, laten we samen lezen. Jeremia. Yeremia 24 ayat 7 berkata. Jeremia 24 vers 24 7. vers 7. Dikatakan oleh firman Tuhan. Zo zegt Gods woord voor ons allen. Aku akan memberi mereka suatu hati untuk mengenal aku. Ik zal hun, aan u allen, een hart geven om mij te kennen. Yaitu bahwa akulah Tuhan. Dat ik de Heere ben. Mereka akan menjadi umatku. En zij zullen mij tot een volk zijn. Dan aku akan menjadi Allah mereka. En ik zal hun tot een God zijn. Sebab mereka akan bertobat kepadaku dengan segenap hati. Wanneer zij van heel hart tot mij bekeren. Jadi jelas saudaraku. Duidelijk is het, broers en Alkitab zusters. berulang kali mengajar kepada De kita. Bijbel leert ons herhaaldelijk. Jika saudara dan saya sungguh-sungguh mau mengenal Tuhan. Is het zo dat wij waarachtig de Heer willen kennen, ja of niet? Hidup saudara pasti diberkati oleh Tuhan. Dan zal ons leven zeker gezegend worden. Pasti dilindungi oleh Dan zal Tuhan. ons leven zeker beschermd Dan worden. Roh Kudus akan pimpin hidupmu. En de Heilige Geest zal ons levens leiden. Untuk menjalani kehidupan dengan integritas penuh. Maar dan zullen wij een leven moeten hebben, wat hier staat, in integriteit. Ini sangat penting sekali saudaraku. Dat woord integriteit, dat moet belangrijk Seseorang voor yang ons mau worden. bertumbuh pengenalannya yang kepada Tuhan dengan En benar. als wij werkelijk de Heer kennen en opwassen en groeien daarin, Dia harus berjalan dengan integritas. dan zal het woord integriteit voor ons allen iets betekenen. Di dalam Alkitab saudaraku, In onze Bijbels, broers en kita zusters, mengenal dan kennen wij salah satu anak Yakub, een van de kinderen van Jacob. namanya Yusuf. En zijn naam is Jozef. Yusuf kita kenal semua. Wij kennen die naam, Jozef. Dia adalah pribadi yang berintegritas. Hij was een mens, hij was een persoon die integriteit in zich had. Sebab apa yang dia ucapkan, Want wat hij met zijn mond zegt, itu bersumber dari hatinya. dat komt voort vanuit zijn Dan itu hart. dapat dilihat dari perbuatannya. De bron van zijn hart, en dat kunnen we ook zien daarna in zijn daden wat hij verrichtte. Antara mulut, hati, dan perbuatan sama. Tussen mond, hart en de daden is één. Itu integritas saudaraku. Dan pas kan je echt zeggen, die persoon heeft integriteit in zich. Dan kita tahu bagaimana Yusuf
dibenci dengan saudara-saudaranya. Wij weten toch zijn levensverhaal dat hij onder andere gehaat werd door zijn eigen broers. Yusuf difitnah. Jozef werd zwart Yusuf gemaakt. dijual. Jozef werd letterlijk ook verkocht. Di mata saudara-saudaranya, Yusuf tidak berarti sama In sekali. de ogen van zijn eigen familie, van zijn eigen broers, was zijn leven eigenlijk niets. Geen waarde. Geen enkele waarde. Sampai dia ada di rumah orang Mesir yang bernama Potifar. En u weet dat hij terechtkwam in een huis van de Egyptenaar Potifar. Saudara tahu umur Yusuf waktu itu masih muda sekali, 17 tahun. En u leest in de Bijbel, toen hij daar terechtkwam, was hij nog een jonge leeftijd. 17 jaar. 17 jaar Dia sudah leeftijd. dijual ke orang Mesir. Werd hij al verkocht aan de Egyptenaren. Disitulah integritas Yusuf diuji. En dan kunnen we ook zeggen, vanaf dat moment, vanaf die tijd, werd de integriteit van Jozef getest of geproefd. Yusuf dipercayakan semua yang menjadi milik Potifar, kecuali istri Potifar. En zo werd aan Jozef de mandaat gegeven om alles te mogen doen. Een toezicht te houden in het huis van Potifar. Hij kon alles en mocht alles aanraken, behalve de vrouw van Potifar. Itulah sebabnya terjadi ujian di rumah Potifar, saudara. En daarna was er ook een test voor zijn leven daar in het huis van Potifar. Ketika semua orang tidak ada dalam rumah itu. En zelfs wanneer niemand meer over was, weg was. Hanya istri Potifar yang ada dalam rumah itu. Alleen de vrouw van Potifar wel. Dan Potifar mencoba untuk memanggil Yusuf. En die vrouw van Potifar heeft alle moeite willen doen om die Jozef te roepen. Dan melakukan dosa. En met de bedoeling om verleiding te veroorzaken. Zonde. Saudara tahu apa jawab Yusuf kepada istri Potifar? U weet toch wat die woorden waren van Jozef tegenover de vrouw van Potifar. Bagaimana mungkin aku melakukan kejahatan yang besar ini? Hoe kan ik meewerken? Of hoe moet ik dit soort dingen doen? Deze grote zonde, zegt hij. Dan berbuat dosa kepada Tuhan. En dan Ya. zegt hij ook letterlijk zonde te plegen, zonde te begaan tegenover God als allereerst. Tuhan tidak dapat dilihat oleh mata jasmani Yusuf. Wij weten het wel, onze God kunnen wij niet zien met onze blote ogen, ook Jozef niet. Tapi Yusuf percaya Maar Jozef had geloof Tuhan hadir di situ. dat God ook daar in dat huis aanwezig was. Sekalipun tidak ada orang yang tahu, saudara. Al is er niemand die van afwist, broers en zusters. Kalau Yusuf mau berbuat dosa, orang tidak tahu. Als hij zou meewerken, meedoen, zonde te begaan, niemand weet het, niemand ziet het. Tetapi Tuhan tahu. Amin. Alleen boven alles, God ziet alle Makanya dingen. Yusuf tolak itu. En daardoor, Jozef heeft dat opzij gezet. Apa yang ada di mulutnya, Geweigerd wat hij met zijn mond zegt. apa yang ada di hatinya, En wat in zijn hart is. dan apa yang dia lakukan dalam En perbuatan. wat hij in daden omzet of verricht. Dia tidak menghina Tuhan. Hij wil daardoor niet God honen of Dia spotten. menghormati kehadiran En Tuhan. hij wilde alleen in zijn leven God blijven Dia tidak eren. mau berdosa karena Tuhan, karena di hadapan Tuhan. Want Dia hij tidak wilde mau. niet meewerken en zondigen, omdat God aanwezig is, ook in dat huis. Itulah yang saya katakan, walking is- with integrity. Dat is wat wij kunnen zeggen, lopen, wandelen in integriteit. Amin. Mau Amin. ada orang atau tidak ada orang, pribadimu tetap sama, takut sama Tuhan. Of er vele mensen om ons heen zijn, of er niemand om ons heen is, maar uw persoonlijkheid, uw integriteit is betrouwbaar. Mau orang lihat atau orang tidak lihat, pribadimu tetap sama. Of er mensen u zien, of mensen u niet zien, uw integriteit is betrouwbaar. Aku tetap takut kepada Tuhan. En ik Amen. blijf de Heere
vrezen. Itulah integritas. Dan pas kun je echt zeggen, die persoon heeft integriteit. Dan apa akibatnya saudaraku? En wat is daarvan het gevolg? Alkitab berkata, De Bijbel spreekt iets daarover. Tuhan selalu menyertai Yusuf. Die woorden, God is er steeds met Dan Jozef. melimpahkan kasihnya kepada Yusuf. En God heeft ook uitgestort zijn liefde voor Jozef. Dan Tuhan membuat pekerjaan Yusuf berhasil. Haleluya. En hier staat ook geschreven dat het werk wat Jozef deed was succesvol Sampai geworden. Tuhan angkat Yusuf Op een gegeven moment heeft God Jozef omhoog gehaald. menjadi prime minister in Egypte. En de Bijbel zegt heel duidelijk om als onderkoning te mogen zijn in het land Egypte. Kalau Tuhan sudah angkat, Weet u, als Amen. God iemand aanstelt, tidak ada satu orang pun yang dapat menjatuhkan kamu. er is niemand, of niet of niemand, die persoon kan vernederen of doen laten vallen. Jaga nilai hidupmu di hadapan Tuhan. Wij moeten leren waarderen, maar ook beschermen wat waarde of standaard van ons leven You is. are the child of God. Want wij moeten goed weten, u bent een kind van God. Amin. Amen. Kita ini anak-anak raja, anak-anak Tuhan. Wij allen zijn kinderen van de koning boven alle koningen. Berjalanlah dalam integritas. En dan horen wij als zijn kinderen in integriteit te lopen. Tuhan akan angkat hidupmu. Wanneer wij dat willen doen, God zelf zal uw leven Tuhan akan opheffen. berkati hidupmu. God zal uw leven zegenen. Tuhan akan tolong hidupmu. God zal uw leven helpen. Tuhan akan jaga hidupmu. God zal over uw leven waken, Engkau beschermen. berjalan dari kemenangan datang kepada En kemenangan. dat wij in ons leven zullen lopen van overwinning naar overwinning. Engkau akan berjalan dari kemuliaan yang satu kepada kemuliaan yang lebih En dat wij zullen besar. lopen van de ene heerlijkheid naar de andere heerlijkheid, zegt de Bijbel. Engkau akan berjalan dari iman kepada iman. En dat we zullen lopen van geloof tot geloof. Karena engkau mengenal Tuhan dengan benar. Karena engkau berjalan dalam integritas. Omdat wij allen God kennen en dan zullen wij allen ook in integriteit blijven lopen. Saudaraku, ada kesaksian. Broeders en zusters, deze Ada seorang getuigenis. pemimpin pujian WL. En er was iemand, een songleader, Saya kenal orang itu. en ik ken die persoon. Dan dia bekerja di toko emas. En hij werkt in een, hoe noem je dat? Apa? Een juweelzaak, juweelwinkel. Dia WL melayani pekerjaan Hij Tuhan. is worship leader Tetapi dia bekerja di toko emas. in het werk van de Heer, maar hij werkt ook in een juweel. Dan dia Zaak. bekerja sudah 10 tahun, Hij saudara. heeft dat gedaan ongeveer 10 jaar geleden. Dan 10 wanita jaar. ini, wanita ini Al 10 jaar. En zo deze vrouw, diberikan kepercayaan untuk memegang kunci, sleutel. aan deze vrouw is het vertrouwen gegeven om een sleutel vast te houden. Tempat penyimpanan emas. En dan zegt hij van, zij mag de sleutel vasthouden en dat is voor de kluis waar al het goud wordt bewaard. Nggak gampang saudaraku memberikan sebuah kepercayaan Weet untuk u? memegang kunci. Weet Emas u? itu disimpan di situ. Om vertrouwen van iemand te krijgen, dat is niet zomaar ineens. Gampang saudara. Vertrouwen moet je winnen. Vertrouwen moet je verdienen om dat te kunnen doen. Eigenaarnya bilang ini kamu pegang kunci ini. En die eigenaar zei letterlijk, je mag de sleutel vasthouden van de kluis. Mengapa? Waarom? Karena wanita ini Omdat deze vrouw, dia berjalan dalam integritas. zij loopt in haar leven in integriteit. Dia bekerja jujur. Met andere woorden, integriteit heeft ook te maken met eerlijkheid. Dia bekerja dengan benar. En zij heeft haar werk willen doen op de juiste manier. Dan op dia de goede bekerja manier. dengan ketulusan saudaraku. Integriteit heeft te maken met oprechtheid. Jadi saya simpulkan di sini. Dus hieruit kan ik een
conclusie Ketika trekken. seseorang bertumbuh dalam pengenalannya akan Tuhan, Als iemand werkelijk is gegroeid of opgewassen in het kennen van de Heer, maka hidupnya akan ditandai dengan integritas. dan zal ook van ons leven zichtbaar teken moeten zijn Dan dapat integriteit. dipercaya, saudaraku. Met andere woorden, u bent betrouwbaar. Apa yang ada di bibirnya, apa yang keluar U dari zegt door uw bibirnya, mond, wat u zegt, itu Boleh. sama dengan apa yang ada di hatinya. dat is precies overeenkomstig wat in uw hart is. Dan itu juga terlihat dari apa yang dia lakukan dalam En dan hidup. zullen wij ook te zien moeten zijn van wat zijn onze daden daarna. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom, broers en betapa zusters, pentingnya hidupmu dan hidupku. hoe belangrijk, hoe waardevol is uw leven, mijn leven, Di mata Tuhan. in Gods ogen. Raja Daud pernah berkata begini, Koning David zei ooit, siapakah aku ini wie ben ik Heer? Tuhan? Wie ben ik Heer? Jadi biji matamu. Dat ik uw oogappel mag zijn. Dengan apa kan ku balas Tuhan? Met wat zal ik er moeten vergelden of betalen, Heer? Selain puji dan sembahkan. Dan alleen met mijn lofprijs, met mijn aanbidding voor u. Tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan. Want er is niets wat geheim is of verborgen is in Gods ogen. Semua transparan di mata Met Tuhan. andere woorden, ons leven is transparant. Saya bisa sembunyikan hidup saya di depan mata saudara. Maar ik kan mijn leven zo verbergen, verschuilen voor uw ogen. Tetapi tidak demikian di mata Tuhan. Maar dat zal nooit gebeuren voor God in Gods ogen. Sampai kita ada di dalam lubang bumi yang paling dalam. De Bijbel zegt zelfs als zijn wij in een diep dal, zelfs in een heel diepe dal. Tuhan ada di sana. Zelfs daar is de Heer Amen. ook aanwezig. Sampai kita bersembunyi di dalam lautan yang paling dalam pun. Ook al verberg je jezelf, verschuil jezelf in de diepe zee, in het diepste van de zee. Tuhan ada di sana. De Bijbel zegt, ook de Heer is daar. Saudaraku, Broeders en zusters, mari kita Kom. mau mengenal Tuhan dengan benar. kom, wij willen in ons leven God waarachtig Sehingga kennen. kita menjalani hidup ini dengan sangat-sangat hati-hati. Zodat wij ook van bewust moeten worden dat wij het leven dat wij krijgen ook voorzichtig daarmee omgaan. Kenapa saya menyampaikan ini kepada kita semua? Waarom wil ik over dit soort dingen ook tot u zeggen of Kenapa kita spreken? harus berjalan di dalam integritas? Waarom moeten wij allen in integriteit lopen of wandelen? Mengapa kita harus mengenal Tuhan dengan benar? Waarom willen wij de Heer waarachtig kennen? Saya mau katakan kepada saudara, Dit wil ik alleen zeggen tot u, karena satu kali saat want er zal een moment komen. kita sendiri yang harus mempertanggungjawabkan hidup kita kepada Tuhan. Is dat wij zelf ons verantwoording Amen. moeten afleggen, verantwoording tegenover God. Saya tidak Amen. mempertanggungjawabkan apa yang saya lakukan kepada saudara, tidak. Saya harus mempertanggungjawabkan apa yang saya buat kepada Tuhan. Ik moet niet verantwoording afleggen tegenover u, maar het is, ik moet verantwoording leggen wat ik in mijn eigen leven heb gedaan of doe tegenover God. Dan kita nggak bisa menghindar itu, saudaraku. En wij kunnen dat niet vermijden, broeders en zusters. Ibrani 4 ayat 13. Er staat iets in Hebreeën, Ibrani 4 ayat 13. Hebreeën 4 vers 13. Di sana dikatakan oleh firman Daar Tuhan. wordt gezegd in Gods woord, Ibrani 4, Hebreeën 4 vers Hebreeën 13. 4 vers 13. Wat staat daar? Dan En tidak ada suatu makhluk pun yang tersembunyi di hadapannya. geen schepsel is voor hem verborgen. Staat hier letterlijk. Sebab segala sesuatu telanjang dan terbuka
di depan mata dia. En hier zien wij het ook, want alle dingen liggen open en ontbloot voor de ogen van hem. Yang kepadanya En voor wie kita harus memberi pertanggungan jawab. voor wie wij rekenschap hebben af te leggen. Verantwoordelijkheid hebben af te leggen. Jadi hidup di dalam integritas Dus. itu kita lakukan karena kita harus bertanggung jawab kepada Tuhan. Als saudara. wij zeggen dat wij in integriteit leven, dan zal het daarna ook komen dat wij onze verantwoordelijkheid moeten afleggen of dat hij ons zal aanrekenen wat wij doen. Tidak ada urusannya dengan manusia. Tidak We ada. hebben niet met elkaar te maken als dat moment zal komen. Saudara dan saya, kita masing-masing. U en ik, wij afzonderlijk staat hier. Ketika kita En ieder. selesai hidup di dunia ini. Wanneer we klaar zijn met het leven hier op aarde, Kita pasti akan ketemu face to face dengan Yesus. dan zullen wij zeker oog in oog de Heer Dan Jezus disitulah zien. kita harus mempertanggungjawabkan hidup kita. En dan staat er Amen, staat saudara. hier, ons leven Amen. verantwoording Jadi afleggen. kehidupan kekristenan Amen. itu nggak main-main, saudara. Dus als we goed over nadenken, als wij zeggen dat wij christenen zijn, christelijk leven leiden, Nggak main-main. is niet makkelijk, is geen spelletje. Kalau kita masih hidup di dunia ini, Wij nu nog leven op aarde. kita masih ajak istri kita Komar. Dan Temenin kunnen wij- Ike dong. En de andere vraagt, Kom maar, kom, temenin ga ik met er mij ook. mee. Ga met mij mee. Komar, ik kan niet Kom alleen. maar. Ik kan niet Kom maar alleen. samen met mij. Kom, we gaan samen. Tapi kalau kita mati, Maar straks komt het moment dat wij, en ieder voor zich, doodgaat. kita nggak bisa ajak istri kita, saudara. Dan kunnen wij niet hand in Kita nggak hand, bisa ajak suami kita. hand in hand samen Kita de dood sendiri. ingaan. Kita Nee. sendiri Het is persoonlijk geworden. harus mempertanggungjawabkan itu di hadapan. Persoonlijke zaak, verantwoording afleggen tegenover God. Apa yang kamu buat di dunia ini? Wat doe je allemaal? Wat heb je gedaan hier op aarde? Itulah sebabnya sekali lagi saya sebagai Daarom hamba nogmaals Tuhan wil ik dit zeggen tot u als dienaar van de Heer. mau mengajak kita semua. En ik wil u allen aansporen. Mari kita mau berjalan di dalam integritas. Kom, laten wij Amen. allen in Amen. integriteit lopen. Karena kita mau mengenal, bertumbuh mengenal Dia dengan benar. Omdat wij hem ook willen Cepat kennen. saja. Yang kedua, Tweede punt, laten we snel verder gaan. 1 Yohanes 2 ayat 3. Menuruti perintah Tuhan. 1 Johannes 2 vers 3 tot en 3 met 6. tot en met 6. 1 Yohanes 2 vers 3 tot en met 6. 1 Johannes 2 vers 3 tot en met 6. Dikatakan. Laten we het samen eens lezen. Dan inilah tandanya. En hieraan onderkennen wij of is het teken. Bahwa saudara mengenal Allah, saya mengenal Allah. En dat gaat weer over dat wij God kennen, dat wij hem kennen. Yaitu jikalau kita menuruti perintah-perintahnya. En dat is alleen als Halleluja. wij zijn geboden volgen of bewaren. Barang siapa Halleluja. berkata, aku mengenal Dia, Wie zegt, ik ken hem tetapi ia tidak menuruti perintah-perintahnya, en zijn geboden niet bewaart. ia adalah seorang pendusta. Dat is duidelijk, dan is hij of zij een leugenaar. Dan di dalam Dia tidak ada kebenaran. En in hem of haar is die waarheid niet. Tetapi barang siapa menuruti firman-Nya, Maar wie zijn woord bewaart of volgt, dan di dalam orang itu sungguh sudah sempurna kasih Allah. in hem, om die persoon, is waarlijk de liefde van God volmaakt. Dengan itulah kita ketahui bahwa kita ada di dalam Dia. En hieraan onderkennen wij dat wij in hem zijn. Barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam Dia atau mengenal Dia, Wie zegt dat hij in hem blijft of hem kent, ia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. behoort ook zo zelf te wandelen, te leven, als hij gewandeld heeft. Saudaraku, Christus.
Broeders en Jujur. zusters, we moeten wel eerlijk zijn. Tidak mudah menuruti perintah Tuhan, We saudara. lezen hier iets over Gods geboden. Dat is niet makkelijk. Sekelas Paulus, saudaraku. De klasse van Paulus, broeders en zusters, hoge Dia klasse. pernah berkata begini. Hij zelf heeft ooit gezegd, Aku mau melakukan sesuatu yang baik. ik wil het goede doen. Tetapi yang jahat yang kulakukan. Maar juist het slechte Tuh. komt uit mij. Itu Het sekelas van boven. Paulus, saudara. Dat is die klasse van de apostel Yang Paulus. matinya dipenggal kepalanya karena nama Yesus. En zijn einde, wij weten het misschien, dat hij is onthoofd vanwege de naam van Jezus die hij draagt. Artinya begini. Wat betekent dit toch? Kalau bukan pertolongan Roh Kudus. Met andere woorden, als het niet was door de hulp van de Heilige Geest, Saudara dan saya tidak akan mampu melakukan perintah Tuhan. dan zullen u en ik niet in staat zijn, letterlijk, om Gods geboden te bewaren. Hanya oleh pertolongan Roh Kuduslah Het is alleen door de hulp van de Heilige Geest. yang membuat hidupmu dan hidupku berjalan di dalam kebenaran, seluruh kebenaran. Maakt dat uw leven, mijn leven, in de waarheid willen leven en blijven leven. Tanpa Roh Kudus kita tidak bisa, saudara. Zonder de Heilige Geest, nogmaals, kunnen wij het allemaal Makanya niet. gereja ini adalah gereja yang percaya kepada pekerjaan Roh Kudus. En daarom deze kerk draagt die naam van de Heilige Geest. Gereja harus bergantung kepada Roh Kudus. Want elke kerk is afhankelijk van de Heilige Geest. Sebesar-besarnya sebuah gereja, En zelfs hoe groot ook een kerk mag zijn. kalau tidak mengandalkan Roh Kudus, Als wij als kerk niet willen vertrouwen of bouwen op de Heilige Geest. lambat atau cepat gereja itu pasti mati. Vroeg of laat zal die kerk of elke kerk doodgaan. Itulah sebabnya kita tidak bisa terlepas dari Roh Kudus. Kita En harus daarom. selalu mengandalkan Roh Kudus. Wij willen ons niet losmaken van de Heilige Geest. En wij moeten steeds blijven leren te vertrouwen op de Heilige Geest. Saudaraku, Broeders en zusters. mengapa Tuhan berkenan kepada persembahan Habel? Waarom is het? De vraag is, waarom had God een welgevallen in het offer van Abel? Tetapi menolak persembahan Kain. Wij lezen het, dat hij geen behagen had, weigerde het offer van Kain. Kenapa? Waarom? Kenapa persembahan Habel itu menyenangkan hati Tuhan? Waarom was het offer van Abel Gods hart? Sedangkan persembahan Kain ditolak sama Tuhan. Terwijl het offer van Kain werd geweigerd. Dua-dua mempersembahkan kepada Tuhan. Hebben zij niet beiden samen een offer tot God gebracht? Ini jawabannya. Wat is dan de reden? Habel, dia mempersembahkan persembahannya Abel heeft een offer gebracht menurut apa yang Tuhan mau. volgens of naar wat de wil van Van God is. Itu Habel. Dat is het, alleen dat. Dia Dat is mempersembahkan, Abel heeft iets willen offeren voor God. tapi persembahan yang menurut Tuhan mau. En dan weten wij dat Abel heeft geofferd naar Gods wil. Tapi kenapa Kain ditolak? Maar waarom Ini is kita van harus tahu, saudara. Kain geweigerd, verworpen? Dit is iets wat wij Tuhan moeten weten. menolak persembahan Kain. God heeft het offer van Kain geweigerd. Karena Kain mempersembahkan Omdat Kain, ja, hij ging wel iets offeren. menurut apa yang dia mau, Naar bukan wat Tuhan mau. hij zelf ziet en dat hij zelf wilt. Niet naar Gods wil Sama juga dengan als offer. kita ingin mempersembahkan kepada Tuhan.
Wij zullen ook en wij Kita moeten yang ook steeds mempersembahkan kepada Tuhan. voor God iets offeren. Tetapi kalau Maar- kita tidak hidup di dalam kebenaran, tidak menuruti perintah Als Tuhan, wij zelf niet in de waarheid leven en niet Gods wil willen volgen in ons eigen leven. kita pendusta, Alkitab berkata. De Bijbel zegt heel duidelijk, dan is hij of zij een leugenaar. Letterlijk zoals het is. Saya mau tanya, Ik wil u vragen, apa kata Alkitab? wat zegt onze Bijbel? Siapa bapa segala dusta? Wie is de vader van alle leugenaars? Iblis. Satan. Jadi kalau kehidupan kita Dus als ons eigen leven tidak sesuai dengan perintah Tuhan, niet naar de wil of naar het gebod van de Heer is, kita tidak ada bedanya dengan iblis, saudaraku. dan verschillen wij helemaal niet. Of er is geen verschil tussen ons en de duivel. Of tussen ons en Satan. Geen enkel verschil. Makanya menurut perintah Tuhan itu Waarom? harga mati. Wat in ons leven geldt is naar de wil van God. Daar kunnen we niet aan tornen. Tidak bisa ditawar-tawar lagi, Daar kunnen wij saudaraku. niet aan onderhandelen, broeders en zusters. Ini gereja. We zitten toch in de Ini kerk. gereja. Dit is toch een kerk. Gereja harus hidup menurut perintah Tuhan. En de kerk zal moeten leven Tidak boleh keluar. volgens Gods wil of naar Gods wil. Wij moeten niet daarvan afstappen of afwijken. Sebab sekarang banyak gereja, saudara. Want vandaag de dag, laten we eerlijk zijn, broers en zusters. Maar Er bestaan heel veel kerken, ja. Er zijn heel veel kerken, ja. sudah menjual kebenaran. Maar als kerk heeft men ook de waarheid willen verkopen of opzij gezet. Tadi pagi saya baca, Vanmorgen heb ik iets gelezen. ada seorang bapak, dia punya anak. En er was een man, die heeft een kind. Dan anaknya itu pergi ke sebuah gereja besar. En zijn kind is naar een grote kerk gegaan. Tetapi gereja Maar- itu menamakan diri De kerk heeft die naam, draagt die naam. kerek LGBTQ+. De kerk van de LGBTQ kerk. Sekarang udah nggak LGBT, ada Q-nya, ada plusnya Het is lagi. niet alleen maar saudara. LGBT, nu is het LGBTQ+. Banyak pengunjungnya. Heel veel mensen, Veel mensen. zoveel mensen, bezoekers in de kerk. Lalu anaknya itu datang kepada papanya. En daarna is dat kind naar de vader gegaan. Bapak, Vader, saya datang ke sebuah gereja. ik ben naar een kerk geweest, hele grote kerk. Saya merasakan liefde. En ik voel die liefde daar. Saya merasakan kehangatan. En ik voelde die warmte daar. Saya merasakan rejoice. En ik voelde die blijdschap daar. Kalau pertanyaan itu ditujukan kepada saudara. En nu voor ons, als iemand u iets vraagt, What Een is vraag uw stelt. antwoord? hoe moeten wij antwoorden? Hoe moeten wij antwoorden? Dit soort dingen vandaag de dag. Inilah kenyataannya sekarang ini, saudaraku. En dit is de realiteit waar wij nu vandaag de dag mee te maken hebben als Banyak gereja menjual kebenaran. vele kerken vandaag de dag verkopen de waarheid. Makanya nggak laku. Daarom, Nggak ada orang. Gerejanya kosong karena hidup dalam kebenaran. Tapi kalau gereja Want yang als je menjual aan de kebenaran, waarheid banyak, houdt- saudaraku. als je aan de waarheid houdt, dan, ja, wat zal ik zeggen? Dan wilt men jou niet. Wilt men de kerk niet. Enzovoort, enzovoort. Je bent, niet geliefd. Niet geliefd. Yesus berkata, Maar Jezus heeft gezegd, dunia de wereld akan membenci kamu karena aku.
Staat in de Bijbel, de wereld zal u haten, omdat de wereld mij ook heeft gehaat. Weet dat. Jadi saudaraku, saya sebagai hamba Tuhan, Weet dat, broeders en zusters. Ik als dienaar van de Heer, saya hanya mau mengajak saudara. ik wil u alleen maar blijven aansporen. Mari kita mau ikut perintah Tuhan. Wij willen volgen wat Gods geboden zijn. Bukan menurut apa kata dunia. En wij zullen niet in Ikuti ons Tuhan. leven volgen wat de wereld zegt Ikuti tot Tuhan. ons. Volg in uw eigen leven alleen de Heer. Domba-dombaku mendengar dan mengenal suaraku. Yesus. Mijn schapen zullen horen, kennen mijn stem, zegt hij. Itulah sebabnya saudaraku. Daarom, broeders en zusters, Kita mau belajar terus untuk mengenal Tuhan dengan benar. wij moeten leren en blijven leren om de Heer waarachtig te kennen. Karena Alkitab berkata, Want de Bijbel zegt het ons. kamu wajib hidup sama seperti Kristus hidup. Wij behoren, of met andere woorden, wij zijn verplicht ons leven te leiden zoals Christus heeft geleefd. Itu yang ditawarkan oleh Alkitab. Dat is wat de Bijbel tot ons Itu zegt. yang ditawarkan oleh de waarheid, kebenaran. En dat is wat de waarheid, de echte waarheid is. Kamu harus hidup sama seperti Kristus hidup. Onze standaard is, wij willen leven, ja, naar de standaard van Christus. Dan apa kata Alkitab? Bagaimana tentang kehidupan Yesus? En wat zegt de Bijbel over het leven van Jezus? Dalam Kisah Rasul 10 ayat 38 We berkata, kunnen iets lezen in Handelingen. Handelingen 10 vers 38. Handelingen 10 vers 38. Dikatakan oleh firman Tuhan. Zo zegt Gods woord voor ons allen. Yaitu tentang Yesus dari Nazaret. En dat is over de Jezus van Nazareth. Bagaimana Allah mengurapi dia dengan Roh Kudus dan kuat kuasa. Hoe God hem met de Heilige Geest en met kracht heeft gezalfd. Dia berjalan berkeliling. Hij is rondgegaan. Untuk apa? Waarvoor? Sambil berbuat baik. Weldoende. Menyembuhkan semua orang yang dikuasai iblis. En genezen allen die door de duivel Sebab overweldigd Allah waren. menyertai dia. Want God de Vader. Kamu met hem. wajib hidup seperti Kristus hidup. We hebben het al gehoord, wij zijn verplicht. Wij behoren te leven zoals Christus zijn leven heeft Kemana geleefd. saja kamu pergi, Waar wij naartoe zullen kamu gaan. harus jadi garam. Wij moeten als zout worden. Kamu harus jadi terang. Wij moeten als het licht zijn. Orang melihat perbuatanmu yang baik. En dat de mensen zullen zien uw goede Dan werken mereka akan daden. memuliakan Bapamu yang di sorga. En zij zullen uw hemelse Vader Hari verheerlijken. Senin yang lalu, saudaraku, Afgelopen saya menguburkan seorang ibu. maandag waren wij bij begrafenisdienst. En wij hebben de begrafenisdienst geleid. Een vrouw, Seorang een zuster, ibu janda, een weduwe, tidak punya anak. geen kinderen. Suami sudah meninggal Man is al 10 tahun yang gestorven, lalu. 10 jaar geleden. Tapi dia tidak punya anak. Maar ze heeft geen kinderen. Rumah besar, Groot huis, tapi nggak punya anak. geen kinderen. Dan dia zorgen, nanti kemana ini rumahnya? En ze maakte zich zorgen aan wie of bij wie moet zij dit achterlaten. Untuk siapa ini semuanya? Al haar spullen, bij wie? Karena Aan dia, wie geven? dia mati, dia nggak bawa apa-apa. Want ze zal toch dat besef moeten komen, ze neemt niks mee. Lalu dalam ibadah itu saya berkata, En in die dienst heb ik wel iets gezegd. manusia mati meninggalkan semuanya. Wij als mens, wij zullen alles moeten loslaten of alles moeten verlaten. Alkitab berkata kita datang telanjang, kita pulang juga telanjang. Ik heb alleen maar gezegd, de Bijbel zegt duidelijk, we zijn bloot geboren en we zullen bloot zonder niets ook doodgaan. Tetapi Maar perbuatan baiknya, de Bijbel zegt daarover, Amen. maar de goede perbuatan daden, baiknya de goede werken akan menyertai dia zullen met hem of haar sampai gaan. di kekekalan. Alkitab yang berkata. De Bijbel zegt letterlijk, de goede werken, de goede daden zullen hem of haar achtervolgen tot in de
eeuwigheid. Kalau kamu mati, 1 sen pun kamu nggak akan bawa. Ik heb gezegd, je gaat straks dood. Wij gaan allemaal 1 dood. sen pun kamu nggak Geen bawa. enkel apa-apa. cent, geen 1 cent zelfs. Tidak wij bawa apa-apa. meenemen. Helemaal niets. Tetapi perbuatan baikmu, Maar de Bijbel zegt duidelijk, uw goede selama werken, kamu hidup, uw goede daden, itu zolang akan u hebt menjadi geleefd. eeuwig legacy. Dat is wat wij zeggen, een eeuwige erfenis voor uzelf. Amin. Di Amin. mana hartamu berada, hatimu juga ada di Daar sana. waar uw schat is, daar is uw hart. Waar uw hart is, daar is uw schat, zegt de Bijbel. Mari saudaraku, Kom, broers en zusters. mumpung masih ada kesempatan. Wij hebben nu nog de Kita gelegenheid. masih hidup. We leven nog. Kita tidak tahu kapan Tuhan panggil kita. Wij weten niet wanneer het moment is dat de Heer ons terugroept. Tapi 2 hal ini saudara harus Maar lakukan. deze 2 dingen, vergeet dat niet in uw eigen Walk leven te in doen. with integrity. U leidt uw leven, u hebt uw leven, maar loop in integriteit. Dan menuruti perintah Tuhan. En het tweede punt is volg wat Gods geboden zijn. Sekali Yesus tetap Yesus. Eens van Jezus hebben gekozen, we Tuhan blijven Yesus Jezus memberkati. kiezen. De Heer Mari zegen ons saudaraku, kita allen. bangkit berdiri. Kom, laten we samen opstaan, broeders en zusters. Kepada Tuhan. Wij willen bidden tot de Heer. Halleluja. Haleluya. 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 Glory bagi nama Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Halleluja. Gloria Yesus. Haleluya. Haleluya. Oh Yesus, haleluya. Glory, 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 glory. Menyenangkanmu, senangkanmu, Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati jadi bejana untuk hormat-Mu. Cemerlang Bagai emas Tuhan, ku serahkan hatiku, benar. semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu. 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 Amin. Serangkanmu. Yesus. Hanya itu kerinduanku. Haleluya. Menyenangkanmu. Serahkan hatimu.
memaksa, saudara. Ik wil Saya nu tidak niet mau dwingen. paksa. Er is geen dwang. Tapi saya menyampaikan apa kata firman Tuhan. Maar ik heb alleen willen doorgeven wat Gods woord zegt. Saudara hanya bisa mengenal Tuhan dengan benar. U zult alleen de Heer kennen op een waarachtige manier. Kalau engkau hidup di dalam integritas. Als we bereid zijn te willen leven in integriteit. Kalau engkau menuruti perintah-perintah Tuhan. En als u zelf Gods geboden wilt volgen. Saya berdoa. En ik bid. Biar Roh Kudus tolong saudara. Dat de Biar Roh Heilige Kudus Geest- tolong kita semua. Laat de geest die u, maar ook ons allen. Ini akhir Helpen. zaman, saudara. Ini akhir Broeders zaman. en zusters, wij weten dit. Wij leven aan het einde van de eindtijd. Saudara akan melihat kejatuhan-kejatuhan. U zult zien om u heen dat mensen zullen vallen in geestelijke zin. Ada hamba Tuhan hebat jatuh. Maar dat ook geweldige dienaren van de Heer Ada vallen. gereja yang besar hancur. En dat de grote kerken vallen. Mintalah Dat wij supaya allen saudara vragen. dan saya mengenal Tuhan dengan benar. Dat we vragen van de Heer dat wij Hem waarachtig mogen kennen op de juiste manier. Maka Tuhan akan jaga hidupmu. En dan zal de Heer over uw leven Tuhan bewaken. akan tolong kamu. De Heer zal steeds u helpen. Tuhan akan pegang En de Heer kehidupanmu. zal uw levens vasthouden. Haleluya. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Haleluya. Halleluja. Oh, Roh Kudus. Heilige Geest. Roh Kudus. Heilige Roh Kudus. Geest. Tolong kami, Roh. Help ons. Tolong kami. Help ons allen. Tolong kami, Roh Kudus. Help ons allen, Heilige Geest. Mari saudaraku kita menyembah Dia. Kom, broeders en zusters, laten we tijd nemen om Hem te Oh, aanbidden. haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya, haleluya, Haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Gloria Yesus, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, Roh Kudus jamah kami. Heilige Geest. Roh Kudus jamah kami. Oh, haleluya, haleluya. Surana mata kaya raba shiki ya raba laba.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh Yesus, tolong kami Yesus. Heer, wilt u ons allen helpen? Roh Kudus, tolong kami Roh Kudus. Help ons allen. Pimpin kami Roh Kudus. Leid ons Heilige Geest. Supaya kami hidup di dalam kebenaran. Omdat wij allen in de waarheid leven. Tolong kami Roh Kudus. Help ons allen, Heilige Geest. Halleluja. Nyatakanlah kemuliaan-Mu Tuhan. We vragen u, Heer, laat uw heerlijkheid zien. Supaya kami melihat Tuhan. Zodat wij u meer en meer kunnen zien, Heer. Nyatakanlah kemuliaan. Openbaar uw heerlijkheid. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Engkau tidak tinggalkan kami Tuhan. U zal ons nooit verlaten. Engkau tidak tinggalkan kami Tuhan. U zal ons nooit verlaten. Terima kasih. Wij danken Terima u. kasih. Wij danken u. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Kami sudah berdoa. We hebben gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Menyenangkanmu sedangkan hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu sedangkan hatimu hanya itu kerinduanku. Hanya itu Saudara, kita mau memberikan persembahan. Geliefde broeders en zusters, we zijn nu gekomen aan de offerhanden. Sebelumnya, mari kita bawa persembahan kita dalam doa. Voordat u het mag komen brengen, willen we eerst in gebed gaan. Kita berdoa. Laten we met z'n allen bidden. Tuhan Yesus, Bapa yang baik, Vader in de hemelen, goede God. kami sungguh mengucap syukur Tuhan Wij willen u dankzegging geven. untuk pemeliharaan Tuhan yang sempurna dalam hidup Om kami. uw pure volmaaktheid in ons leven. Saat ini kami mau memberikan persembahan Op dit moment willen we onze offer brengen. untuk pekerjaan Tuhan di tempat ini. Mogen we u werken op deze plek. Tuhan memberkati setiap hati yang mau memberi sore hari ini. Wilt u elke hart die zijn of haar offer komt brengen. Berkat deze Tuhan middag. melimpah atas setiap pribadi Dat yang uw ada di tempat zegeningen ini. op hen zal zijn.
Dan Tuhan memberkati persembahan yang terkumpul nanti. En wilt u ook de offer zegenen die Dipakai gezamenlijk oleh jemaat ini untuk kemuliaan nama dat Tuhan. het gebruikt zal worden zodat uw naam op deze plek verheerlijkt zal Terima kasih worden. Tuhan. Wij danken u, Heer. Kami siap memberi We persembahan. zijn klaar om ons offer te Dalam nama brengen. Tuhan In de Yesus. naam van Jezus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Silakan memberi, saudara, Tuhan U bent van memberkati. harte welkom om uw offer te brengen. Give and it will come back to you. Good measure, pressed down, shake it together and running over. Give and it will come back to you. When you give to the Lord. Give and it will come back to you. Good measure, pressed down, shake it together and running over. Give and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, it will come back to you. Good measure, pressed down, shake it together and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Haleluya, haleluya. Halleluja. Tuhan Yesus memberkati persembahan De Heer saudara. zegen uw offer. Pengumuman sepanjang minggu Mededeling ini. deze aankomende week. Hari Selasa ada jongerendienst di tempat Vergeet ini. niet, aanstaande dinsdagavond is er jongerendienst. Jam 7:30 malam. En dat is om 7:30 s'avonds. En minggu depan kita Volgende week akan mengadakan Heilig Avondmaal. is er heilig avondmaal. Perasaan baru kemarin kita lakukan, sekarang udah ini lagi. Voor ons cepat gevoel sekali. lijkt het pas geweest is. Maar nu, de tijd is zo snel. Zo snel. Nu hebben we weer heilig avondmaal. Jadi persiapkan hati kita, saudaraku, En laten we ons harten klaarmaken untuk mengambil bagian dalam perjamuan kudus. om daaraan deel te nemen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Yang berulang tahun sepanjang minggu Is er ini, iemand onder ons jarig geweest afgelopen week? yang boleh maju ke Kom gerust depan, naar voren. kita akan berdoa. Wij willen bidden. Oh, Tante Oka. Mijn moeder, vandaag ja. Tante Oka sekarang umurnya Vandaag? 8 berapa, Ma? Lahir. 83 tahun. 83, mijn moeder vandaag. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Mari saudaraku, kita bagi berdiri. Kita Kom akan broeders en zusters. tutup ibadah kita. De Heer zegen, bescherm jou, zijn nabijheid geeft haar, genade is haar, de Heer is haar. Oh, jou, en geeft vrede. Ah,
Heer zegen, bescherm jou. Zijn nabijheid geeft hij, genadig is hij. Heer is zijn oog op jou en geeft vrede. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktu. nu is de tijd. Pulanglah dengan membawa berkat dari Ga Allah. naar huis. Neem mee de zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus. En die liefde van onze Heer Jezus. Dan persekutuan Roh Kudus. En gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup saudara dan saya. Die is met u en mijn leven. Menyertai rumah tanggamu. Die is met uw gezin. Menyertai pekerjaanmu. Die is met uw werk. Menyertai studimu. Die is met de studie. Mulai hari ini, Vanaf deze dag besok, en morgen bahkan sampai Maranatha, tot Maranatha. Tuhan Yesus datang kembali. De Heere Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan In Yesus de Kristus, naam van onze Heer Jezus Christus kami sudah berdoa hebben sama. wij gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. God zegen u God allemaal. zegen. Terpujilah